السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. هاد لا فيديو ان شاء الله غادي يكون تتمه لي شابيتر اللي بدينا خدامين فيهم في لو موديل ديال لو ماركتينغ استراتيجيك. بون لو شابيتر ديالنا غادي يكون هو لو شابيتر نيميرو 2 qui traite les décisions stratégiques et les niveaux de la stratégie. Donc, généralement, deux niveaux de décision stratégique sont mis en évidence dans l'entreprise. La stratégie globale, le niveau des décisions stratégiques, il y a des décisions concernant la stratégie, bien sûr, globale, et des décisions stratégiques concernant, le deuxième niveau, concernant la stratégie par domaine d'activité stratégique. À noter que les décisions stratégiques se distinguent des autres types de décisions prises dans l'entreprise. يعني كاين فرق ما بين les décisions stratégiques كيف ما غادي نشوفوا et les décisions tactiques et opérationnelles. كاين une différence بيناتهم وغادي نشوفوا باش كيتميزوا لينا les décisions bien sûr stratégiques. Donc à noter que les décisions stratégiques se distinguent des autres types de décisions prises dans l'entreprise par leur orientation à long terme et leur complexité. Donc هذا هو الشيء اللي غادي نشرحوه ان شاء الله في هذه la première partie. Donc grand 1, la nature des décisions stratégiques. Une décision stratégique se distingue d'une décision tactique ou opérationnelle par de nombreux points. Donc هادو هما المميزات. يعني الا بغينا نقارنوا نعطيو واحد وجه مقارنه ما بين les décisions stratégiques et les décisions tactiques ou opérationnelles, voilà les caractéristiques d'une décision stratégique. أولا la décision stratégique bien sûr concerne l'orientation à long terme. بمعنى شنو نقولوا orientation à long terme, c'est-à-dire que la décision stratégique engage l'entreprise sur une longue période. يعني ملي كناخذوا واحد امتى نقول بلي هذه راه décision stratégique الا كانت هذه la décision va engager l'entreprise sur une longue période. كيفاش engager l'entreprise? Bien sûr en termes de l'allocation des ressources. Qui كانوا des ressources financières, qui كانوا des ressources humaines, qui كانوا des ressources matérielles. Alors que les décisions tactiques ont une visée de court terme. بالعكس عكس من les décisions stratégiques, les décisions tactiques ou bien opérationnelles qui يقيسوا لنا le court terme. نعطيو un exemple. Donc إلا خدينا un exemple ديال واحد الشركة بغات دير واحد point de vente ديالها à l'étranger. Bien sûr باش نديرو واحد le point de vente اولا نبنيو واحد المصنع ديالنا à l'étranger ou bien même au Maroc, هاد المصنع ça demande de l'argent كيطلب لينا واحد الوسائل ديال التمويل. من طبيعة الحال هاد الوسائل ديال التمويل غادي نبدا نقلب عليهم. جزء مثلا غادي نجيبو من لي كابيتو بروبر يعني غادي نعتمد على لي مويان ديالي, وجزء غادي نمشي ناخذو كدين كسلف من لا بنك. بيان سور ملي كنعرفوا القروض ديال الابناك بيان سور راه قروض اللي كتكون اللي غناخذو من عندها قرض كبير لان هذا كنهضروا على ان انفستيسمون واللي غادي نوليو نردوه على مده اللي هي طويله. بيان سور ماشي غادي نجيو ناخذو هذاك لو كريدي ابري غادي نقولوا نو راه ما تليناش بغينا نديروا هاد بيان سور هاد الانفستيسمون صافي غادي جو في ريزيليي لو كونترا افيك لا بانك. نو يعني ملي كنقولوا une décision stratégique, c'est une décision bien sûr qui oriente l'entreprise dans le long terme. نعطيو مثال ديال une décision tactique. نفترضوا مثلا واحد l'entreprise قررت انها ترفع من الثمن ديال لو برودوي ديالها او لا تخفض منه من الثمن ديالو. par exemple soit une augmentation du prix soit une diminution ديال le prix. هذه c'est une décision tactique لانه elle ne va pas engager bien sûr l'entreprise dans le long terme لان عندها هدايا غير واحد on parle du court
terme. هنا فين كنقولوا باش كتميز لنا اول حاجه لا ديسيزيون استراتيجيك كتميز ب l'orientation à long terme. Le caractère الثاني c'est la complexité et la globalité. Bien sûr ملي كنهضروا على une décision stratégique, bien sûr كنهضروا على une décision qui s'appuie sur une vision globale de l'entreprise. Voilà les activités ديالنا كاملين. هذوك les activités راني بغيت ندير بيناتهم واحد ليكيليبر، يعني ما تكونش عندي يعني ملي كنقولوا واحد ليكيليبر ستادير انه في البورتفوي داكتيفيتي في المجموع ديال لي زاكتيفيتي اللي عندي خاص يكون هذاك لو بورتفوي يكون ان بورتفوي équilibré. يعني ملي كناخذ اون ديسيزيون بيان سور راه كناخذها دو فاسون جينيرال، يعني كناخذ بعين الاعتبار كاع المكونات ديال الشركه بما فيهم لي زاكتيفيتي اللي حنايا داخلين فيهم. يعني ماشي كنهضر غير على هاد لاكتيفيتي ولا اون اوتر اكتيفيتي ولا هاد لا فونكسيون بالضبط او لا لوتر فونكسيون، شنو هما لي ديسيزيون اللي غادي ناخذ في لا فونكسيون ماركتينغ او بيان في لا فونكسيون فينانسيير او بيان في لا فونكسيون ديال لا جيستيون دي ريسورس هيومان. هادو كيتسمونا دي ديسيزيون اللي هما اوبيراسيونيل. Et bien sûr, ils sont complexes. لأن شنو كنقولوا ملي كناخذوا une décision et on prend en considération l'ensemble de l'entreprise كتبقى لنا une décision qui est plus complexe. ماشي غادي ناخذ une décision concernant une fonction بالضبط، la fonction financière ou bien la fonction approvisionnement ou bien la fonction production. هنايا c'est une décision qui concerne هذيك la fonction. ما غاديش نلقاو واحد الصعوبة باش أننا ناخذوا هذيك la décision. Caractère tel, c'est la satisfaction des parties prenantes. هضرنا في لا فيديو اللي فات على لي بارتي برونونت، بان قلنا الشركات ضروري كيهتموا بلي بارتي برونونت اللي كاينين سواء على الانتيريور دو لونتربريز سواء على الاكستيريور. ممكن ترجعوا لا فيديو اللي قبل من هاد لا فيديو غتعرفوا شكون هما لي بارتي برونونت. اون فا دوني ان اكزامبل. يعني شنو كنقولوا لا ساتيسفاكسيون ديال لي بارتي برونونت؟ بمعنى ان لي ديسيزيون استراتيجيك خصهم يتماشاو مع الانتظارات ديال لي بارتي برونونت. اون فا دوني ان اكزامبل. Par exemple, une entreprise qui fabrique des produits, ou qui fabrique des ordinateurs. Ou les ordinateurs كتصاوبهم par exemple بالميركور بالزئبق. والميركور يعني في l'écran ديالها الميركور حنا عارفينه بانه راه كيأثر على l'environnement. مني غادي تنوض واحد المنظمه يعني غير حكوميه اللي كتهتم بالحفاظ على البيئه وغادي تجي تدير واحد باغ اكزومبل غادي نقولوا مثلا غادي تبدي عدم الرضا ديالها على هذيك الشركه وكتقول بان هذيك الشركه راها كتلوث البيئه بان انسي دو سويت. هنايا راه خصنا نجاوبوا على هذا الكلام ديال هاد لا بارتي برونونت ونحاولوا اننا نديروا دي برودوي ديالنا اللي ما غيكونوش كيلوثوا. علاش؟ حيت الا ما جيناش نلبيو ليها هذاك الانتظارات ديالها، لان لا بارتي برونونت اللي قلنا هذيك لورغانيزم نون غوفرنمونتال، الا ما جيناش نلبيو ليها هذوك الانتظارات ديالها راه غاديه تجي تضر السمعه ديال الشركه، وربما انها تقدر تحارب الشركه لدرجه انها غادي تقدر تشوه السمعه ديالها وغادي تخلي مجموعه ديال الناس بيان سور غادي ما يبقاوش ياخذوا لنا لي برودوي ديالنا. الكاركتير الرابع سي لا سيتوياسيون دانسيرتيتود. حنا عارفين لونفيرونمون اي اون بيربيتويل ايفوليسيون. لونفيرونمون كيتغير بزاف. لونفيرونمون بيان لو مارشي اللي حنايا خدامين فيه مجموعه ديال لي زاكتور. لونفيرونمون ديالنا اي اون بيربيتويل ايفوليسيون، فيه دي شانجمون، سوا دي شانجمون بيان سور au niveau technologique, les variables macroéconomiques, bien sûr la démographie. هذا الشيء اللي كيخلي بان لي ديسيزيون ديالنا استراتيجيك اللي كناخذوهم راه كناخذوهم سور لا باز ديال هذيك ليتود ديال هذا لونفيرونمون بيان سور اي سور لا باز دون فيزيون بيرسبكتيف، يعني واحد النظره مستقبليه ديالنا لونفيرونمون. حنا شكون اللي ضمن لنا هذا لونفيرونمون بلا غادي يبقى ستابل؟ حنا عارفين لونفيرونمون اي instable. يعني هذاك الشيء علاش كنقولوا بلا les décisions stratégiques sont prises dans des situations d'incertitude. Dernier caractère, ou bien le caractéristique الاخرانيه ديال des décisions stratégiques ou là باش كتميز la décision stratégique, c'est la décision stratégique permet l'introduction de changements. ملي كنهضروا على ان une décision stratégique غتادي ليا المجموعه ديال
التغييرات. ملي كنهضروا على التغييرات يعني ماشي تغييرات فقط غير au niveau interne mais au niveau externe. On va donner un exemple. Par exemple, une entreprise qui décide de créer une filiale, واحد la filiale, واحد الشركة تابعة لها par exemple à l'étranger. C'est normal. حنايا كنا كنديروا كانت عندنا غير une seule activité كنا كنديروا كانت عندنا la structure hiérarchique. مي ملي غادي ندير هاد لاكتيفيتي الاخرى او لا ندير هاد لا فيليال à l'étranger, bien sûr خصني نبدل لا ستركتور ديالي. هنايا نقدر ندير une structure divisionnelle. هنا كنهضروا على دي changements au niveau interne ou bien même au niveau de la culture, يعني la culture de l'entreprise. Par exemple, كنا خدامين يعني حنا nous sommes une entreprise marocaine, عندنا واحد la culture, عندنا واحد la vision ديالنا. وشنو درنا لا فيزيون يعني تشاركنا مع شركه فرنسيه une entreprise française bien sûr. هذيك الشركه جايه بلا كولتور فرانسيز. يعني هاد الاجتماع ديال جوج شركات بطبيعه الحال اشنو غادي يؤدي لنا ان لا كولتور ديالنا bien sûr ممكن انها تغير. au niveau externe bien sûr une décision stratégique peut changer bien sûr, ou là peut avoir des répercussions sur ou bien des changements à l'extérieur. Donc, نفترضوا بلي حنايا 4 ديال الشركات bien sûr كل شركة كانت كتشري المواد الأولية ديالها من l'étranger. شنو غادي نجيو نديرو؟ علاش ما نديروش ان ترانسبورتور واحد bien sûr نديرو واحد الشركة غتكون هي لو ترانسبورتور ديالنا. في العوض ما كل شركه فينا كانت غادي تمشي تجيب المواد الاوليه ديالها وتخسر لو ترانسبور بوحديتها بيان سور غادي يكون بثمن طالع. ملي غادي نجي نوحدوا حنايا لا كوموند ديالنا وغادي نستعملوا ان سول ترانسبورتور, هذا يقدر يولي يخلق لينا واحد القوه الضغط في التعامل ديالنا مع لي فورنيسور. باغ اكزومبل لان غادي في العوض ما كل شركه كتغدوز ان سول كوموند. شنو غادي نجيو نديرو؟ on va créer par exemple un central d'achat اللي غيولي يسونتراليزي لينا لي كوموند كاملين. يعني غيولي سونترال واحد يتعامل مع لي فورنيسور او الفورنيسور ديالنا. ومني كيجي غيدوز داك لو سونترال داشا اون كوموند دون غروند كونتيتي بيان سور هاد المساله هذه غتخلينا اننا نوليو نقصوا من التكاليف ديال المواد الاوليه. يعني تنقولوا لا ديسيزيون استراتيجيك بيان سور introduit le changement. Les niveaux de la stratégie. هنا ملي كنهضروا على les niveaux de la stratégie, bien sûr, on distingue 3 niveaux principaux. أولاً عندنا la stratégie globale ou bien ce qu'on appelle corporate strategy. Bien sûr, le travail, c'est le travail de la direction générale. وعندنا la stratégie par domaine d'activité stratégique. هذا كيبقى لنا لو travail ديال la direction générale ou ديال les responsables de chaque domaine d'activité stratégique. Donc, on va commencer par la stratégie globale. Le premier niveau, celui de la stratégie d'entreprise, quand la stratégie globale, quand la stratégie de l'entreprise, ou bien stratégie corporate, ou bien corporate stratégie, concerne le périmètre de l'organisation dans sa globalité. Quand on dit le périmètre, on dit اشنا هما les domaines d'activité اللي غادي نخدموا فيهم. اشنا هما les activités. واش غنديروا une seule activité ou bien plusieurs activités qui concernent l'organisation dans sa globalité. Bien sûr, et la manière dont elle ajoute de la valeur à ces différentes activités. Il inclut les choix de couverture géographique, de diversité de l'offre de produits et services et la manière dont les ressources sont allouées entre les activités. كيفاش غنديروا التدبير ديال لي ressources اللي عندنا على les activités كاملين. شوفوا شنو كنهضروا هنايا. كنهضروا على la stratégie globale qui concerne bien sûr l'ensemble des domaines d'activité stratégique. غنبداو بديفينيسيون du périmètre d'activité. شنو كنعنيو بلو périmètre d'activité? La définition du périmètre d'activité de l'entreprise, à savoir si l'entreprise
possède une seule activité ou au contraire si elle est présente sur plusieurs activités réelles reliées ou non. هذا هو le périmètre. شكون هما les activités اللي غادي نخدموا فيهم. شكون هما les domaines d'activité stratégique ديالنا. Par exemple, إلا عطينا واحد المثال, une entreprise, bien sûr, اختارت comme domaine, par exemple, la restauration, عندها une autre activité اللي هي, par exemple, l'assurance, عندها une autre activité, la fabrication ديال les voitures. يعني شنو حددنا دابا؟ هاد ثلاثة ديال les activités هما اللي كيشكلوا لنا le périmètre ديال les activités ديالنا. وهاد la stratégie كتسمى لنا une stratégie globale. Allocation des ressources. Donc, عندنا دابا بزاف ديال les activités. كيفاش غنديروا la répartition ou bien ce qu'on appelle l'allocation des ressources entre les activités de l'entreprise de façon optimale et l'un des objectifs de la direction générale. يعني كيفاش غندير التدبير ديال الوسائل او المصادر ديالي, soit les ressources financières, soit les ressources humaines, soit les ressources matérielles, ainsi de suite. يعني c'est pas logique انني غادي نبقى نخسر الفلوس ديالي في واحد الاكتيفيتي اللي هي en déclin او لا في واحد الاكتيفيتي qui n'est plus en croissance. يعني حنا في واحد الاكتيفيتي اللي ما بقاش فيها لا دوموند بزاف. Donc, je dois penser à quoi? Je dois penser à abandonner مثلا la stratégie, le domaine, une décision stratégique de l'entreprise, ou bien la garder avec moins d'investissement. Il y a إما نتخلى عليها أو لا نبقى محتفظ بها avec moins d'investissement. Donc, نعطيو un exemple. عندنا l'exemple ديال l'entreprise ou bien la société Mars. مني عرفات المبيعات ديالها ديال الشوكولات بيان سور ديال مارس اي تويكس, لانه بداو كيديروا واحد الحملات ضد السمنه, وحنا كنعرفوا بلا لو شوكولا بيان سور راه كيؤدي لنا لوبيزيتي. اشنو جات دارت؟ قررت انها تشري بيان سور لاكتيفيتي ديال لونتربريز بيان سور ويرغلي فريدنت, يعني ديال شوينغوم, باش انها تعوض هاد الخسارات اللي ولات كتحققهم في هاد لاكتيفيتي ديال لو شوكولا. شو دابا هنا كيفاش كنهضروا على تدبير ديال الوسائل او الموارد ديالنا, كيفاش كانت موارد يعني دي ريسورس فينانسيير humaines ou technologiques bien sûr et matérielles. Donc on va passer maintenant à grand B, stratégie par domaine d'activité stratégique. Le deuxième niveau de la stratégie est celui de la stratégie par domaine d'activité ou business stratégie. واللي غادي نعرفوا من بعد كنسميوها حتى la stratégie concurrentielle, qui consiste à déterminer comment chacune des activités d'une organisation doit se comporter sur son propre marché. Il concerne généralement les questions de positionnement. Lorsqu'on parle de positionnement, bien maintenant كنهضروا شنو هي la position ديالنا concurrentielle au sein ديال هذاك لو مارشي اللي حنايا فيه, او لا au sein ديال هذاك لو دومين d'activité اللي حنايا خدامين فيه. Et la réponse aux actions des concurrents. Bien maintenant شنو نقولوا في هذه la stratégie par domaine d'activité stratégique اللي قلنا كنسميوها حتى business strategy ou bien stratégie concurrentielle. La stratégie concurrentielle. الهدف من هذا لو نيفو هو انني كندير اختيارات خاصه بكل دومين داكتيفيتي استراتيجيك, لان chaque دومين داكتيفيتي استراتيجيك a ses spécificités, عنده الخصوصيات ديالو. يعني لو دومين ديال التكستيل c'est pas le même le domaine ديال la fabrication des produits agroalimentaires, ou bien c'est pas le même cas ديال le domaine ديال le transport. chaque domaine عنده خصوصيات ديالو, chaque domaine وخصني ندير ليه une stratégie خاصه به اللي كنسميوها la stratégie concurrentielle ou bien stratégie par domaine d'activité stratégique. L'objectif c'est quoi? C'est d'avoir un avantage concurrentiel dans notre domaine. يعني كل domaine خصني نقلب على انني نحصل فيه على واحد l'avantage concurrentiel, بمعنى على واحد la supériorité
par rapport aux concurrents. نبداو définition d'une stratégie pour chaque domaine d'activité stratégique. Chaque domaine d'activité stratégique répond à une combinaison des facteurs clés de succès, مفاتيح النجاح. Bien sûr, اللي مخليني أنني متميز في هذا لو domaine, c'est mes produits sont différents. يعني هنا كندير la stratégie de différenciation. اللي مخليني أنني متميز في هذا لو domaine هما لي بري ديالي، لي بري ديال لي برودوي ديالي. يعني ناقصين، مي كيفاش كنحصل على ان بري با ديال لو برودوي؟ هو أنني كنميتريزي لي كو ديالي. وهذا الشيء هو اللي كنقولوا دابا بلا كل دومين واش هي لا استراتيجي اللي هي خاصه به. دونك قلنا chaque domaine d'activité stratégique répond à une combinaison de facteurs clés de succès FCS spécifiques et à une allocation de ressources et compétences. Cela conduit à définir une stratégie particulière pour chaque domaine d'activité stratégique. وهذا هو الهدف ديال la stratégie par domaine d'activité stratégique، هو أنني نعطي لكل domaine d'activité stratégique une stratégie خاصة به. par exemple domination par les coûts، يعني اللي غادي يخليني متميز في لو دومين ديالي هو انني كنميتريزي لي كو ديالي، التكاليف ديالي ناقصه من التكاليف ديال لي زيتود اي ريشيرش، من التكاليف ديال لابروفيزيونمون، التكاليف ديال لا برودكسيون، التكاليف ديال لا ديستريبيسيون، بمعنى ان لو كو دو ريفيان ديالي ديال لو برودوي غادي يكون ناقص. وهادشي اللي غادي يخليني انني نبيعو بثمن ناقص اللي ما يقدرش يبيع به المنافس ديالي. نقدر نلعب على لا ديفيرونسياسيون، يعني هنا الشركه كتلعب هنا اكثر على لينوفاسيون، على لا كرياتيفيتي. نقدروا نلعبوا على لا فوكاليزاسيون. Des questions comme sur quel marché se développer, quel produit proposer, quelle opportunité saisir dans l'environnement. شنو كنقولوا les opportunités؟ les opportunités هما الفرص المتاحه في هذاك لو دومين. par exemple un segment ديال des consommateurs non encore couvert par les concurrents. واحد لو سيغمون délaissé par la concurrence، واحد لو سيغمون ما مهتمش به لا كونكورونس. بالنسبه لنا هذا وراه فرصه، علاش ما نخدموش على هذا لو سيغمون اللي حتى شي واحد ما ماديه فيه من لي كونكورونس. هادشي اللي كنقولوا quelle opportunité saisir dans l'environnement sans traiter à ce niveau stratégique. Le lien entre les domaines d'activité stratégique. Bien sûr ملي كنهضروا على plusieurs activités ou bien plusieurs domaines راه كنهضروا على un portefeuille d'activités. هذا le portefeuille خصو يكون équilibré. bien sûr بمعنى شنو خصو يكون équilibré؟ نفترضوا بلا عندنا ثلاثه ديال les activités كاملين des activités en phase de démarrage. ملي كنعرفوا les activités en phase de démarrage, bien sûr ce sont des activités qui demandent des investissements. مازال ما عندناش فيهم l'effet d'expérience، مازال لو كو دو برودكسيون ديالنا طالع، مازال لي فري ولا المصاريف ديال لا ديستريبيسيون ديال لا بيبليسيتي بيان سور راهم طالعين. اشنو هو الحل؟ هو انه خص تكون عندي اون اكتيفيتي كي ات اون فاز دو ماتوريتي. واحد لاكتيفيتي اللي خطينا بها واحد المجموعه ديال المراحل ولات لينا دابا اون فاز دو ماتوريتي، يعني اون اكتيفيتي اللي ولات كتدخل لينا الجناغ دو لا ليكيديتي وما كتطلبش بزاف ديال لي زانفيستيسمون. اضافه الى ذلك خاص يكون عندنا واحد لو ليان، بمعنى on va donner un exemple. عندنا اون اكتيفيتي اللي هي لا فابريكاسيون دي فواتور. علاش ما نفكروش نديروا اون اكتيفيتي ديال لاسيورونس وهكذا غادي نحركوا لي دوز اكتيفيتي الا فوا. شنو غادي نجي نقول؟ الا خديتي من عندي اون فواتور غنعطيك عام ديال لاسيورونس غراتوي. سو كي فيها شنو هنايا شنو غادي تزاد؟ غيتزادوا لنا المبيعات ديال لي فواتور ديالنا، وفي نفس الوقت غادي نكسبوا دي كليون بوغ لاكتيفيتي اسيورونس، حيت هذاك العرض اللي عندنا قلنا عرض غير ديال سنه، من بعد ما غتسالي سنه راه غادي يبقى ان كليون ديالنا. À noter que des modifications survenues au niveau d'un DAS peuvent entraîner une réévaluation de la stratégie opérée dans d'autres DAS, voire dans son ensemble. Ainsi, une entreprise peut être amenée à se réorganiser afin de suivre l'évolution de ces différentes activités. On va donner un exemple. غادي ناخذوا الى خدينا l'exemple ديال par exemple une entreprise اللي كانت كتصاوب مثلا
دو لو مينيرال هذا الماء المعدني وهذا الماء المعدني كطعمه بالكالسيوم وبالمغنيسيوم نفترضوا بانه خرج واحد القرار مثلا من وزاره الصحه كيمنع هذه العمليه بحكم انها تبتات مجموعه ديال التجارب بلا هذه المساله راها كتقدر تضر بالصحه ce qu'il fait شنو خصنا نجي نديرو on va changer notre stratégie de façon générale. À noter que des modifications peuvent survenir au niveau d'un DAS, bien sûr, peuvent entraîner une réévaluation de la stratégie opérée dans d'autres DAS. On va passer maintenant aux décisions opérationnelles. Donc, les décisions opérationnelles, bien sûr, c'est le troisième niveau de la stratégie, se situe à la base de l'organisation. C'est là que sont élaborées les décisions opérationnelles qui déterminent comment les différentes composantes de l'organisation, ressources, processus, savoir-faire des individus déploient effectivement les stratégies définies au niveau global et au niveau des domaines d'activité stratégiques. بمعنى شنو هنايا خدينا des stratégies, on a fixé les stratégies bien sûr في le premier niveau درنا les domaines حددنا les domaines d'activité اللي بغينا نخدموا فيهم. Après في le deuxième niveau حددنا la stratégie اللي غادي نخدموا بها dans chaque domaine d'activité stratégique. دابا كيفاش غادي ننظموا روسنا كيفاش غادي ننظموا les ressources ديالنا le savoir-faire ديالنا les processus ديالنا dans chaque domaine d'activité stratégique. يعني ولينا كنهضروا دابا على des décisions اللي هما اوبيراسيونيل يعني غندوزو لشي حاجه اللي هي عمليه كيفاش غادي نوصلوا حتى نحققوا هذاك لافونتاج كونكورونسيال كيفاش غادي نخدموا او سان ديال هاد لاكتيفيتي بيان سور او بيان لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك. وهذا الشيء علاش ديما كنربطوا لا استراتيجي باش بلو ماناجمنت استراتيجيك يعني التدبير دابا ديال لا استراتيجي سي لوبيراسيونيل. هذا الشيء هو درناه في هذا لو شيما. Bien sûr, هنا غنهضروا على la politique, ce qu'on appelle la politique générale de l'entreprise, السياسات العامة ديال الشركة اللي كيحدوها les actionnaires et les dirigeants. من بعد غادي نجيو قلنا le premier niveau اللي قلنا اللي هو la stratégie de croissance ou bien la stratégie globale ou bien corporate stratégie, c'est le travail du top manager. Le niveau tchani, c'est la stratégie par domaine d'activité stratégique ou bien la stratégie concurrentielle ou bien business stratégie. C'est le travail des managers intermédiaires. Et puis enfin, le troisième niveau, c'est tactique, c'est operating stratégie. Donc c'est le travail des managers de terrain et des collaborateurs. On va passer maintenant à grand 3, le développement de la stratégie. Donc, une stratégie, comment peut être élaborée? La stratégie. Il existe deux grands processus de développement de la stratégie dans les organisations. Les stratégies délibérées et les stratégies émergentes. On va commencer par les stratégies délibérées. Les stratégies délibérées, ce sont des stratégies qui sont planifiées. Ce sont des stratégies qui sont pensées, sont organisées. بمعنى انه شنو كنجي كندير الا لاحظنا في هذيك لو شيما اللي عندنا هنايا à partir de l'analyse de l'environnement bien sûr le diagnostic externe تشخيص ديال الخارج المقاولة les opportunités et les menaces الفرص المتاحة والمخاطر اللي كاينة et bien sûr هذا diagnostic externe complété par un diagnostic interne اللي غادي نهضر فيه على l'analyse ديال les ressources اللي غادي نشوفوا فيه les points forts et les points faibles de l'entreprise نقاط القوة ونقاط الضعف اللي غتبني عليهم الشركة هذاك الافونتاج كونكورونسيال. ان شاء الله دابا نشوفوا هاد لو diagnostic stratégique في les chapitres suivants. Donc après les deux analyses ou bien ce qu'on appelle le diagnostic stratégique, diagnostic externe et interne, on va fixer notre vision, notre mission, les objectifs ديالنا اللي ما عارفش vision, mission et objectif يرجع bien sûr les vidéos اللي درناهم من قبل. Après غادي نشوفوا شنو هما لي زوبسيون استراتيجيك المتاحه قدامنا لي استراتيجي اللي هما نقدروا نديروهم bien sûr ها هما الاختيارات اللي عندنا
et finalement غادي نجي نختار le choix stratégique bien sûr, on va lui définir la trajectoire et on va prendre en compte la structure ديالنا, le style ديالنا, puis finalement on va passer à la mise en œuvre. بمعنى شنو كيبان لينا هنايا ملي كنقولوا لا استراتيجي ديليبيري سي اون استراتيجي بلانيفيي يعني ما كتجيش غير كنجيو هكذا كنا نختاروا اون استراتيجي نو je dois mener d'abord des études un diagnostic interne externe عاد باش غادي نجي ندير لا استراتيجي ديالي او بيان عاد باش غادي نقول فوالا لا استراتيجي كو جو في choisir وعندنا لا استراتيجي émergente la stratégie émergente ملي كنقولوا stratégie émergente c'est une stratégie qui n'est pas planifiée يعني واحد لا استراتيجي اللي كنديروها كرد فعل على تغير ان شونجمون دو لونفيرونمون باغ اكزومبل الا عطينا مثال ديال الوضعيه اللي كيعيش فيها العالم كامل دابا ديال كوفيد 19 الكورونا فيروس بيان سور يعني وقف الحركه الاقتصاديه اشنو غادي تجي تفكر الشركه دير مره الاول ما نساوش راه كانت غاديه بان استراتيجي اللي قلنا هي لا استراتيجي bien sûr planifiée, la stratégie délibérée. Mais avec le changement de l'environnement, bien sûr, nous devons adopter ou bien nous devons recourir à une réaction. هاد ردة الفعل شنو هي؟ une nouvelle stratégie غتظهر لينا اللي غادي نتبناوها, c'est ce qu'on appelle stratégie émergente. Bien sûr, à partir de l'analyse de l'environnement et l'analyse ديال les ressources ديالنا, غنديرو قلنا la vision ديالنا la mission et les objectifs نبداو خدامين عليهم donc كنديروا le développement et l'exécution de la stratégie mais toujours en permanence كنديروا des ajustements يعني كنحاول نغير من la stratégie ديالي كنحاول نتبنى une autre stratégie je peux changer le tactique ديالي اللي كنت خدام به علاش لان l'environnement a connu un changement les variables ديالو عرفوا واحد التغيير خصني ندير une nouvelle stratégie هذه هي la stratégie émergente mais à noter que bien sûr en pratique راه les deux stratégies كيكونوا مصاحبين بعضياتهم يعني كنبداو بلا استراتيجي ديليبيري فوالا لا استراتيجي اللي غادي نطبقوها mais يعني هذه هي لا استراتيجي سويتي ولا ce qu'on appelle la stratégie officielle mais finalement غادي نلقاو روسنا خدامين بان اوتر استراتيجي علاش لان قلنا l'environnement a connu une variation bien sûr ديال واحد الفاريابل من لي فاريابل ديالو سميناها لا استراتيجي émergente. Finalement pour conclure le chapitre ديالنا voilà le processus de la démarche stratégique. Bien sûr غادي نبداو بلا segmentation stratégique يعني les domaines d'activité ديالنا اللي غادي نختاروهم هاد لا segmentation stratégique bien sûr خصني ندير معاها un diagnostic interne يعني un diagnostic ديال les capacités et ressources de l'entreprise اللي بيه غنحدد les forces et les faiblesses ديالي نقاط القوة ونقاط الضعف ديالي par exemple l'entreprise عندها آخر ما كاين في لا تكنولوجي l'entreprise عندها personnel compétent des ingénieurs des techniciens l'entreprise عندها un bon climat social يعني عندها تدبير مزيان les ressources humaines غنسميهم هادو des forces العكس ما عندهاش les moyens financiers faiblesse عندها لا تكنولوجي اللي عندها اي très rudimentaire يعني قديمة bien sûr غادي نهضروا على faiblesse هذا le diagnostic interne sera bien sûr accompagné par un diagnostic externe ديال l'environnement اللي غادي يحدد لنا les opportunités et les menaces الفرص والمخاطر ديال هذاك l'environnement غادي نحددوا bien sûr les facteurs clés de succès اللي عندنا مي ملي غنقول facteur clé de succès bien sûr راك انت كتقول voilà mes forces ها هما les forces ديالي كنقول مع راسي راه غيكونوا دي فاكتور كلي دو سوكسي مي ملي مشيت للانفيرونمون لقيت مجموعه ديال لي كونكورون كيميتريزيو عندهم هذيك لا تكنولوجي اللي عندي بيان سور يعني شنو يعني دابا شنو نجيو نقولوا لا تكنولوجي ديالنا راه ما غادياش تكون ان فاكتور كلي دو سوكسي يعني ما غتقول فاكتور كلي دو سوكسي حتى تدرس لداخل ديالك وشوف هذوك لي فاكتور ولا هذوك لي كومبيتونس اللي عندك واش غيعطيوك واحد التميز في اطار شنو في اطار لا كونكورونس اللي كاينه في لو مارشي من بعد غادي غنديروا لا ديتيكسيون دي ديفيرونسيال دو كومبيتونس يعني
voilà les compétences ديالي اللي كنشوف فيهم راهم facteurs clés de succès. Bien sûr, on va après évaluer la position stratégique des activités, c'est-à-dire le positionnement concurrentiel de l'entreprise, appréciation de la valeur de l'activité, appréciation de la position concurrentielle. Finalement, on va identifier les axes stratégiques. D'abord, غادي نجي من بعد ما درت كاع هاد لو باركور غنجي دابا نختار او نحدد les axes de développement stratégique اللي غادي نمشي بهم. Bien sûr, les stratégies que je vais adopter: détection des compétences distinctives, détection des opportunités non exploitées, pour arriver finalement à la formulation de préconisations stratégiques. هذا schéma ديال la démarche stratégique واللي غادي نبداو ان شاء الله au fur et à mesure ديال لي فيديو ديالنا اللي غادي يجيونا ان شاء الله من بعد غادي نبداو نتريتيو partie par partie ديال هذا la démarche stratégique. Bon, résumé, les décisions stratégiques se diffèrent des décisions tactiques ou bien opérationnelles. Les caractéristiques déjà راهم عندنا في la vidéo: orientation à long terme, satisfaction des parties prenantes, ainsi de suite. On a 3 niveaux de la stratégie. La stratégie globale de l'entreprise ou bien corporate stratégie concerne les choix ديالنا des domaines d'activité stratégique. شكون هما les domaines d'activité stratégique اللي بغينا نخدموا عليهم. Ou finalement les décisions opérationnelles. هنايا كندوزو اشنو هما لي بلان داكسيون اللي غادي نخدموا بهم، لي مويان اللي غادي نخصوهم، لو بروسيسوس اللي غادي نجيو نتبعوه باش اننا نطبقوا هذيك لا stratégie. Et puis on a passé bien sûr au développement de la stratégie. كيفاش حتى كتبان لنا واحد لا استراتيجي، كيفاش حتى كنتبنى واحد لا استراتيجي. عندنا دو تيب bien sûr: la stratégie délibérée et la stratégie émergente. La stratégie délibérée, c'est une stratégie planifiée, bien sûr, اللي كتكون نتيجة للدراسة ديالنا l'environnement, diagnostic externe, ou الدراسة ديالنا لداخل الشركة, c'est le diagnostic interne. La stratégie émergente, bien sûr, c'est une stratégie اللي كتكون نتيجة ديالها c'est le résultat d'un changement de l'environnement. يعني ديك la stratégie c'est la réaction de l'entreprise vis-à-vis du changement de l'environnement. La vidéo ديالنا وصلت للنهاية ديالها. Merci et à la prochaine vidéo إن شاء الله.